Эй, всем привет, на канале Рухингер, с вами Денис, это Gothic Archaos 70-й выпуск, 70-й час нашего прохождения, примерно. Значит, у нас есть квесты, нерешенные, теория в книжках, практика в шишках, это драки. Кто убил Стэна, это понятно, расследуем преступление. Кто убил в этом лагере парня по имени Стэн. Побег, квест мы уже выполнили. Там как бы ничего сложного. Открываем, забираем. Это сундук Родриго, подозреваемого в убийстве Стэна. Сейчас мы прочитаем его дневник. Я уже начинал снимать эту серию. Но дело в том, что мой микрофон что-то... Точнее, звуковая карта меня подводит. Меня подводит, и звук мой просто отключился во время прохождения. Пришлось загружать все. По новой. Так, вырвали эту страницу. Я сотру этого мерзавца порошу. Как он мог так нагло жуличать, чертов Стэн. Если бы я только мог доказать это. Хуже всего то, что я даже не могу набить ему мерзкую морду, потому что Кортес постоянно твердит, что сейчас нет времени на разборки. Но почему именно мы должны держать всех этих идиотов в узде? Все равно я найду способ отомстить ему. Черт, как же я скучаю по тем дням, как на корабле, когда... Тогда было проще просто как... кое-кого случайно скинуть за борт. Это ладно. У него еще был порошок какой-то. Странный порошок. Где? Где этот порошок? Кошелек Ларри. Пускай у меня пока побудет. Деньги со ставки. Сумка полная монет. Пускай пока полежит. Так, вот он. Странный... Зашибись. Я хоть быстрое сохранение сделал. Отлично, я понюхал порошка. Ну... А, я вот здесь вот сделал, понял. Понял, тогда делаем обычное сохранение. Быстрое сохранение меня вернуло. Вон туда, куда-то далеко, когда еще в прошлой серии я пытался сражаться. Ну ладно. Начинаем все сначала. Представьте, что мы начали серию по новой. Мы идем сейчас в хибару к Ларри, забираем его сундук. Точнее, сундук у Родриго. Забираем все, что у него там есть. Не нюхаем, ни в коем случае, порошок. Ребята, никогда не нюхайте порошок, который нашли у сундука Родриго. Просто почитайте устав. Точнее, его дневник. Дневник Родриго. Все, прочитали дневник. И с радостной миной нажимаем F5 обязательно, чтобы нас опять не загрузило. Хрен знает куда. Так, еще я хочу, знаешь, чего? Чего я хочу? А хочу я именно вот этого. Привет, Дэн. Нет, Дэн, стой, Дэн. Сначала с тобой поговорим, а то корешок твой придет. Если ходжи о стана... Не вин, сумущ... Давай. Развеж... Иди отсюда. Кортес сказал мне разобраться. А, ну все, да? Я просто думал, какой-то еще появится вариант. Давай тогда с Дэнчиком посражаемся. Дэнчик, привет. Подобно можно отбыть с тобой поединок. Хей, дзяцяку, поволи! Можешь się najpierw przedstaw. Powiedz, co tu robisz? I dlaczego chcesz dostać ode mnie po mordzie? Zobaczymy, kto tu dostanie po mordzie. Oho! Pitny chłopczyk z ciebie! Dobrze! Lubię takich uczyć życia! Jestem Marvin. No cóż, nikt sobie sam nie wybierał imienia. Chcę zdobyć szacunek. No, trudny cel sobie obrałeś. Jesteś pewien, że nie wolisz zrobić czegoś prostszego? Na przykład zabić trolla? Wyzywam cię na pojedynek. Chyba nie odmówisz sprania takiego słabeusza. Cóż, nie ukrywam. Miło było komuś porachować kości. Rozbawiłeś mnie. Słyszałem, że dałeś wcześniej po mordzie kilku osobom w przystani. Daj znać, kiedy będziesz gotowy.
Trzeba ci pokazać, jakie prawa tu obowiązują. No, ja gotów. Możemy zaczynać. Twoja wola. Zatańczymy. Dobrze. Chodź ze mną. Jeszcze idzie kuda tam? Блин. Ja думаю, прямо тут начнём. Ладно, пошли. Gdzieś niedaleko собираешься уходить? No, pokaż, czego się nauczyłeś. No, pojechali. Давай, Денчик. Что-то ты как-то это недееспособен. Я забираю твой топор. Урочий. Урочий топор. Глянь какой. Вай, краш. Брокдар. Я его, кстати, могу носить. Лепей не пробуй этого по раз другий. Ну да. О, братче! Нигде чегось такого не видзялем. Где ты этого научилась? Tu i tam. Mamka nauczyła. Dzięki za miły trening. Cholera! Przez miesiąc będę o tym mówić. Albo dłużej! Ty by tam będziesz wspominać, конечно, długo, потому что топор твой теперь у меня. Tak, ja предпочитаю действовать утром. Факел я ношу, чтобы вы не понимали... Czego ты szukasz? Odejdź! Чего? Чтобы вы понимали, я его ношу тупо, чтобы было посветлее здесь, в этой игре. Потому что, ну... Темно. На самом деле темно. А это чей сундук? Сундук, просто сундук. Видишь? То не было так и трудно. Саймон. Так, а что ж мне делать? Мне нужно, короче, это, походу, странный порошок дать понюхать вот этому алхимику. Иеро. Иеро. Ты мне можешь сказать, что это такое? Только не нюхай, братишка. Знаешь, может, что-то такого? Только не нюхай. Не нюхай. Твою мать! Не нюхай! Не нюхай! Mocne paskudztwo. Tak, Akuło wiem chyre. Co to. Taką mieszankę nazywamy smoczym pyłem. Smoczy pył? Jest trujący? A jest duch, kiedy paniucho. Gdy nie uważałem na wykładach z alchemii, to śmiało mogę stwierdzić, że sama mieszanka trująca nie jest. Ale zastanawiają mnie te małe... On paniuchał, żeż. Ja też niuchał, jest duch. O, cholera, przecież to wilcze jagody. Ten truciciel chyba chce nas wszystkich pozabijać. Znalazłem je w kufrze Rodrigo, więc mam powody twierdzić, że to on jest trucicielem. Słuchaj, nie chcę żadnych kłopotów. I tobie też radzę, żebyś się nie mieszał. To miejsce jest niebezpieczne. Łatwo samemu zostać tu ofiarą. Powiedz mi coś więcej o smoczym pyle. To mieszanka ziół i przypraw z Wysp Południowych. Bardzo ostra. Nie radzę jej próbować, jeśli nie jesteś przyzwyczajony do pikantnych potraw. Strasznie pali. Zarówno podczas jedzenia, jak i dzień później. Kto ci to powiedział? Rodrigo, słyszysz? Ej, ty! Braciszka. Na siostrę. Dawaj, dawaj, propuszczam. Wiem, że dosypałeś smoczego pyłu do potrawki Stana. No i co z tego? Od pyłu się nie umiera. Od twojego tak. Domieszałeś do niego wilczych jagód, które zabiły Stana. Co takiego? Jakie jagody? Pierwsze słyszę. Przyznaję się, dodałem przyprawę do jedzenia Stana, ale to była moja zemsta za jego oszukiwanie. Chciałem, żeby mu ten krzywy ryj wypaliło, a następnego dnia, żeby miał podobny żar w wychodku. Nie chciałem go zabić. Wkurzył mnie. Ale lubiłem z nim od czasu do czasu w coś pograć lub o coś się założyć. I tak jak mówiłem, nigdy w taki sposób bym nie zabijał człowieka. Skąd w takim razie wilcze jagody w twoim woreczku? Nie mam zielonego pojęcia, skąd tam się wzięły. Ktoś musi mnie wyrabiać. Wszyscy wiedzieli, że pokłóciłem się ze Stanem. Może ktoś chce to wykorzystać, by się mnie pozbyć? Nie mam pojęcia. Dowiem się, kto jest prawdziwym zabójcą. Dla własnego bezpieczeństwa unikaj w najbliższym czasie smoczego pyłu. I co? Cykacz, ty nie znasz, kto tam, co tam? Ja też w ogóle, nawet mal... Знаешь, что я ничего не знаю о волчьих ягодах. Фокса, который пытается держать
Фокс. Ищи, подожди, идем к Фоксу. Теория в книжках. Я победил Дэна на дуэли. Забей. Дэна ты никогда не победишь. Как дела? Все хорошо. Где Фокс? Фокс. Здорово, свинья. Эй, ты. Подобno Rodrigo bardzo się rozzłościł po przegranym zakładzie. Stan rzeczywiście go oszukał? Ależ skąd? Rodrigo miał passę i wygrał kilka mniejszych zakładów z rzędu. Stan chciał się odegrać i postawił wszystko, co miał. Rodrigo się zgodził i przegrał. W takiej sytuacji każdy by się zdenerwował, ale on wpadł w szał. Gdyby nie Simon, z pewnością by nas pozabijał. Ile właściwie przegrał Rodrigo? A skąd mógłbym wiedzieć? Przecież nigdy nie miał w rękach tych pieniędzy. Skoro Stan postawił wszystko, co miał, to musiała być to niemała suma. Stan to biedak był, brudas i obdartus. On dużo nie miał. Co wiesz o wilczych jagodach? Wilczym co? Ja tam wilków się boję. Jagody, takie małe, czarne, silnie trujące, to nimi otruto Stana. To na pewno był Rodrigo. Wiedziałem, że prędzej czy później ktoś tu przez tych południowców zostanie otruty. Może ktoś inny otruł Stana? Może, ale to na pewno nie ja. Każdy mógł wziąć te jagody. Oskar rozsypuje je za karczmą, żeby tępić szczury błotne. To ktoś pewnie je sobie zebrał. Mieszasz się w zeznaniach. Mówiłeś, że nie wiesz nic o jagodach, ale wiedziałeś, że Oskar używa ich jako trutki na gryzonie. Jako jedyny twierdzisz, że Stan przegrał niewiele i jako jedyny twierdzisz, że nie oszukiwał. Może i oszukiwał? Co to ma do rzeczy? Nie rozumiem, dlaczego mnie przesłuchujesz, podczas gdy wszyscy wiedzą, że to Rodrigo jest zabójcą. Zostaw mnie w spokoju. Nic ci już więcej nie powiem. A co my tu mamy? To nie moje! Skończ te kłamstwa, bo przyleję ci w mordę! No, dobrze, już dobrze! Stan rzeczywiście oszukiwał! Nienawidził przegrywać, ale jeszcze bardziej nienawidził, jak ktoś go upokarzał publicznie! Po tym, jak Rodrigo dał mu w pysk, cała karczma się z niego śmiała. Stan nie mógł mu tego przebaczyć! Chciał zemsty! Oczywiście tłumaczył sobie imię, że robi to w obronie własnej. Rodrigo obiecał mu, że go zabije, więc Stan musiał działać. To wy dosypaliście jagody do przypraw Rodrigo? Dobrać się do jego kufra nie jest ciężko. Wiedzieliśmy, że trzyma tam przyprawy, bo raz, gdy potrzebowaliśmy skręcić bagienne ziele, to wyrwaliśmy stronę z jego dziennika. Dosypaliśmy więc sproszkowanych jagód. Chcieliście zabić Rodrigo? Stan mówił, że jagody są zabójcze tylko dla szczurów. U człowieka wywołają jedynie problemy z żołądkiem. Jak widać, Stan się mylił. Na swoje nieszczęście. Gdy Stan padł trupem, to nie wiedziałem, co się stało. Podejrzewałem, że to może Rodrigo spełnił swoją groźbę. Albo widział nas grzebiących przy swoim kufrze i odkrył truciznę. Rodrigo o niczym nie wiedział. Domyśliłem się tego głównie dlatego, że sam jeszcze żyje. Da koniecznie zdołaj. Cortez dowie się o tym, co planowałeś i odpowiednio się tobą zajmie. Równie dobrze możesz mnie teraz zabić. Szkoda mojego wysiłku. Cholera! Trzeba uciekać! Пускай бежит, далеко не убежит. Каждому jest ciężko. Эй! Родриго, братишка, насчет сына. А teraz... Да подожди ты. А, ну все, да? Ну тогда я пошел... До этого. Тогда я пошел до Кортеса, расскажу, так и так, блин, вот, все было как бы ровно, а потом появились вот эти два дурака и
В общем и целом. Получилось то, что получилось. Ну-ка, Кортесина, подожди. Давай, читай дальше свой этот. Ай, молодец. Умницка, умницка. Сейчас за сундук его взломаем, если я этого не сделал, конечно. Так, а я ж вроде взламывал, да? А я взламывал, да. Эй, ты. Кортесина. В сprawie Stana. Mam nadzieję, że przychodzisz z jakimiś konkretami. Nie. Wiem, kto zabił Stana. Dogadaj. Stan. Stan. Jak to Stan? Sam się otruł? Chciał zabić Rodrigo, ale koniec końców sam zjadł własną truciznę. Wszystko zaczęło się od zakładu odnośnie wyścigu chrząszczy. Rodrigo przegrał sporą sumę, ponieważ jak się szybko okazało, Stan oszukiwał. Trochę się poobijali i obaj nie zamierzali pozostawić tej sprawy. Rodrigo chciał się odegrać poprzez dorzucenie ostrej przyprawy do jedzenia Stana. Pech chciał, że ten drugi zdążył dosypać już do niej trującej rośliny, której Oskar używał do pozbywania się szczurów. Nieboszczyk myślał, że dla człowieka jest niegroźna. Niestety, w ostatnich sekundach swojego życia musiał sobie zdać sprawę, jak bardzo się mylił. Zbieg okoliczności sprawił, że sam doprowadził do swojej śmierci. A to skurczybyk. Cóż, doigrał się. W życiu bym się tego nie domyślił. Całe szczęście, że Rodrigo jest cały, zdrów i oczyszczony z zarzutów. Wypytam go dokładnie o szczegóły, a tobie należą się podziękowania za dotarcie do sedna sprawy. Muszę przyznać, że jesteś bardziej pożyteczny niż się spodziewałem. Świetnie się składa, bo jest robota, prosta i szybka. Co jest do zrobienia? Idź na molo. Zaraz powinny się tam pojawić pierwsze łodzie z transportem. Spodziewamy się sporej dostawy towarów. Pójdziesz i sprawdzisz, czy wszystko przebiega zgodnie z planem. Jeśli załoga będzie czegoś potrzebować do pomocy w rozładunku, zgłoś to do mnie. Kapitanem statku jest Beckett. Powiedz mu, że ja cię przysyłam. Idź już i nie marnuj czasu. Так, давайте сохранение сделаем. Всякий пожарный. О не, сам му то повешь. Я не бенде ризиковать голову. Треба рятувать, что се да. Ниц уж на то не порадимы. Спартолилась работа, Беккет. Сам се тлумач. Идиото, не мяем на то впливу. Треба делать шибко. Ани ми се сни. Сам наважилась пива, сам то огарняй. Мам надея, что естеш бардзей компетентны, ниж Симон. Musimy działać szybko. Na tyle, żeby cię wypatroszyć, tu gdzie stoisz. Co? Kim ty jesteś? O cholera, patrz, patrz. Brat Łysego. Jak mu było? Bjorn albo Jorn. Jakoś tak. Bjorn, właśnie. Domyślam się, że nie próżnowaliście, ale... Achrynieć, tutaj mój braciszka. Spodziewałem się was zastać. Zapomniałeś już o naszej przymusowej kąpieli? Mamy rachunki do wyrównania. A, jakie to... Jakie rachunki? To i umaj, to... Zdajesz sobie sprawę, ilu ludzi nie dotarło przez ciebie do brzegu? To tip, który nas sam na czele wios. Do Timo. Ja swojej części umowy dotrzymałem. Jeśli chcesz krwi, śmiało. Cortez z pewnością będzie zachwycony utratą towarów i swojego ulubionego kapitana. Właśnie, młody. Spróbuj nas tknąć, to Cortez powiesi cię przy wejściu do gospody. Pat dobrze prawi. To co, młody? Zgoda? Na razie. Nie myśl, że o tym zapomnę. Daj spokój. Jesteś w jednym kawałku i w dodatku nieźle się ustawiłeś. A znając twojego brata, to pewnie zaszedł jeszcze dalej od ciebie. W końcu to kawał chłopa. Masz coś, co należy do mnie. Niby co? Amulet. Mój brat dał ci go za przewóz na Archolos. No dał mi jakąś tam błyskotkę. Nie dotrzymałeś umowy. Oddaj mi go. Zaraz, zaraz. Może i nie dałem wam szalup, ale na Archolos was dostarczyłem. Nie mamy do czego wracać. Oczywiście oprócz naszych wspólnych interesów. Jeśli sprawy dobrze się potoczą, to może będę na tyle łaskaw, by przypomnieć sobie, gdzie go położyłem. Przejdźmy do interesów.
Cortez kazał mi dopilnować prawidłowego rozładunku towarów. Z tego co widzę, nie mamy czego rozładowywać. Mieliśmy drobne problemy. Orkowie! Orkowie już tu są! Wszystkich nas zabiją! Zamknij się, Pat! Orkowie? Co u licha? Płynęliśmy sprawdzoną drogą z Londram. Wszystko szło gładko i już z Patem zaczęliśmy liczyć, ile zarobimy. Nagle za mgły wyłoniła się orkowa galera. Zupełnie znikąd. Długo udawało nam się unikać jej ataków, ale wiedzieliśmy, że to kwestia czasu, nim nas dorwą. Okręt zniszczyli zaledwie parę mil od brzegu. Co zdążyliśmy, zapakowaliśmy na łodzie i zmyliśmy się czym prędzej tutaj. Chcesz mi powiedzieć, że te podniszczone łódki i parę skrzynek to wszystko, co zostało? Morze było niespokojne i trochę nas zniosło, a raczej tych, których tu nie ma. W każdym razie możemy jeszcze uratować sytuację. Niby jak? Tak jak już mówiłem, statek poszedł na dno niedaleko od brzegu. Morze musiało coś gdzieś wyrzucić. Jeśli będziemy działać wystarczająco szybko, uda nam się większość odzyskać. A gdzie reszta twoich ludzi? Byli na łodziach. Oni też musieli się gdzieś rozbić. Musisz przejść się wzdłuż wybrzeża i poszukać ludzi oraz towarów. Ja? A wy? Popatrz na nas! Wyglądamy ci na ludzi, którzy są zwarci i gotowi do przeczesywania tych bagien i okolicznych plaż. Obaj ledwo żyjemy. I najważniejsza sprawa. Cortez nie może się dowiedzieć o orkach, ani słowa na ten temat. Ostatnie, czego bym pragnął, to zamknięcie przemytu ze względu na zielonoskórych. Wtedy już na dobre straciłbym źródło dochodu. Lepiej więc stracić głowę. Jeśli Cortez straci jedno ze swoich źródeł dochodu, to trochę go to zaboli. Ale z głodu nie zdechnie. Co innego ja. Szefie, Cortez może zjawić się w każdej chwili. Tym bardziej. Bierz się do roboty, młody. W końcu to tobie Cortez kazał przypilnować, by wszystko poszło gładko. Nie wracaj do niego z pustymi rękami. Dobrze ci radzę. A jeśli uda ci się coś znaleźć, to najpierw porozmawiaj ze mną. I zajmij się tym idiotą, Simonem, bo nikt z nas nie dożyje jutra. Chwila. Co planujesz? Już o tym rozmawialiśmy. O, blacha mucha, a ja co должен dostać? Слышь, Саймон, я думаю, эти кентов надо на ремни резать. Trzeba poinformować Cortez'a o wszystkim. Wiesz, co mi zrobi, jak mu dostarczę takie wieści? Powiedz, że ja cię przysyłam. Opowiedz mu, co się stało. Daj mu też znać, że próbuję ratować, co się da. Przy odrobinie szczęścia może wyrzuci trochę skrzyń. Poszukam ich, jak i ocalałych. Niech ci będzie. Ale radziłbym ci nie wracać, póki nie będziesz miał czegoś konkretnego. Wiesz w ogóle, co się stało? Beckett nie chce mi powiedzieć. Jakim cudem statek poszedł na dno? Wiem. Powiem wszystko Cortezowi później. Nie wiem, co ukrywacie, ale to nie skończy się dla was dobrze. Подожди, а вот у меня задание висит. Теория в книжках. Практика в шишках. С кем мне потрещать, чтобы участвовать в этом турнире, а? Иван, с тобой? Нет, не с Ваньком. А с кем же? С кем же? Чё мне искать? Вот мне сказали, ищи, чё, ну, чё хочешь, не знаю, чё найди. Я вообще не понял. Динкель. И не ты, да, этим последуешь? Ладно. Так, давай спрячем вот это, достанем вот это. Потому что все же... Знаешь, в чем проблема? Куда мне плыть? Мне ничего не сказали!
Ничего не сказали. Так, давай вот эту десяточку. То только плотки. Старая монета. Где старая монета? Старый. Еще одна старая монета. Блин. Это нам. Это надо собирать, ребята. Так, стоп. Убери-ка вот эту штуку. Где еще одна? Вон там, на по. Понял. Понял. Так, тихо, брат. Давай. О, теперь несись. Опа. Где здесь? Старая монета. Старая монета. Еще есть где-то? Знание магии, второй круг. Еще есть какие-то ништяки? Вроде нету. Так, пошли аккуратненько. Ладно. Сейчас обшука. Кольцо защиты от магии там лежит наверху на самом. А я и не знал. А как мне туда добраться? Я хер его знает. Твою мать, что ты делаешь? На шифте. Пойдем мы с пяточком большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем. Нет, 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 нет. Ой. После гонца ударился, ну ничего. Так, ну, знание магии мне, в принципе, не усралось. На самом-то деле. Я вот только не вразумею, куда мне надо попасть или что-то такое вот дельце сделать. Так. Ты, Вася, достань-ка. Достань телекинез. С телекинезом, пожалуйста, осматривай. Куда? Я не понял. Старые друзья. Чё там? Чё там? Я не знаю, ребята. Ребята, я не знаю, что мне делать с этой бедой. Так, ну я тут точно там ничего нету, как бы. И он мне как бы так информацию, знаешь, подал, типа. Иди туда, не знаю куда, ищи то, не знаю что. Как я в таком случае должен что-то найти, я не понимаю лично. Мне, кстати, подписчик сообщил информацию о том, что если ты выпиваешь зелье скорости, то ты начинаешь себя чувствовать намного лучше в воде. И знаете, это действительно так. Да-да. Что у нас тут? Вижу товары, вижу спасшегося пирата. Здорово, парень. Аск. Ты из краба, надо все собирать. Ten курс. Miał uczynić mnie bogatym. Gdyby nie ci przeklęci orkowie, wszystko by się udało. Получилось. Rana jest zbyt głęboka. Czystu, w этот раз уже не выкарабкаюсь. Давай уже подкидывайся, барин. Кортес послал меня. Przysyła mnie Cortez. No oczywiście, że cię przysyła. Próbuję ratować to, co się da. Kiedy tylko dowie się, że orkowie nas zatopili, z pewnością zamknie przemyt. I bardzo dobrze. Niech Beckett zdechnie z głodu. To wszystko jego wina. Mówiłem mu, że musimy zmienić trasę. Pewnie chcesz wiedzieć, czy mam coś z resztek towaru. Mam skrzynkę pełną sztab z magicznej rudy. Jest sporo warta. Powiem ci, gdzie jest skrzynka. Ale musisz mi coś obiecać. To zależy, czego będziesz chciał. Powiem ci, gdzie ją ukryłem. A w zamian mnie pochowasz.
Nie chcę zostać pokarmem dla topielców. I tak musisz kopać, żeby ją znaleźć, więc przy okazji wykopiesz mi grób. To jak będzie? Masz moje słowo. Dziękuję. Mam tutaj dobry rum. Napij się ze mną. Ostatniej woli się nie odmawia. Skrzynię zakopałem za tą palmą, nim to paskudztwo mnie dorwało. Chciałem to ukryć i wrócić po to później, no ale raczej nie będę miał już okazji. Posiedź tu ze mną chwilę i dopiero weź się do pracy. Nie uśmiecha mi się oglądać, jak kopiesz mi mój własny grób. Грустный момент, конечно. Но мне надо насрать. Эй, лопату забери. Чуть не заберешь лопату? Ты Васек. Что мне надо собирать? Вы мне расскажите, пожалуйста. Я вообще, вот знаешь... Лежат просто коробки... Куда мне плыть, я не понимаю. И туда надо. Ну, ладно, поплыли туда. Мать его. Идти. Не, ну это просто коробки и все. То есть тут ничего. Я их даже подбирать не могу. Где корабль еще? Сказал ли, что где-то корабль разбился, а где он разбился? Никто не сказал. Я на этом главном острове уже был. Но судьба отвела меня от него. Заткнуться. Закрыть свой маленький ротик. Трупик. Вода. Топор лесоруб, пакет болотной травы. Связка оружия, вижу. Вижу бешеного шныга. Бешеный шныг. Я увидел там только связку оружия. Давай, давай, нырнем за ней. Обязательно надо нырнуть за связкой оружия. Это вам не это. Вон она лежит. И она не одна там. Погнали, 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 погнали. Раз. Вижу еще одну. Два. Три. Все, больше я ни хрена не вижу. Больше ж нету, правильно? Всплывай, Марвин, всплывай. Здоровье сейчас начнешь тратить свое. Рация. Там кто-то сидит наверху, кстати. Телекинез. Телекинез. Не волнуйтесь, тетя или дядя. Сейчас мы вас спасем. Достаем широких штанин смартфон. И шнык даже не понял, что произошло. Это вот гуманный способ вынесения шныга. Так, еще у нас один живчик остался. Ну, привет, Милли и Гердис. Эй, ты. Не сближай się до нас. Przysięgam, że cię zabiję. Spokojnie, nie zrobię wam krzywdy. Obiecuję. Jesteś jednym z tych przeklętych przemytników. Zaraz skończysz jak tamten, na łódce. Nie mam z nimi nic wspólnego. Wręcz przeciwnie. Nie tak dawno mnie też przewieźli na wyspę. Ciebie? Niby skąd jesteś? Przypłynąłem tu z Londra. Londram. Z Londram? Kłamiesz. Mieszkałyśmy całe życie w mieście i nigdy cię tam nie widziałam. Nic dziwnego. Moja rodzina mieszkała poza miastem. Jeśli jesteś tym, za kogo się podajesz, powiedz mi, jak nazywa się karczma przed wjazdem do miasta?
Duma wyspiarza. Może rzeczywiście mogę ci zaufać, ale mam cię cały czas na oku. Twoja przyjaciółka nie wygląda zbyt dobrze. Zabrakło nam wody. Mili oddała mi swoją porcję. Masz może coś do picia? To dobra dziewczyna, musisz jej pomóc. Tak, tobie też nie zaszkodzi się napić. Proszę. Ty czy wodę moją rozdajesz? To moja woda, nie twoja. Ech, ty słabaka. Dziękuję. Nigdy nie przypuszczałam, że picie może być takie smaczne. Ty, wokół cię woda nachodzi. Bierz i bij, bo nie słucham. Костюр развели, главное, да? Нормально у них тут. Бери воду, кипяти и пей ее. Милли. Что стало? Ким ты jesteś? Спокойнее, jestem tu, by wam pomóc. Czujesz się już lepiej? Tak, wciąż czuję się słabo. Ale chyba mogę chodzić. Cieszę się. Teraz będziemy musieli pomyśleć, jak was stąd wydostać. Dziękuję ci. Porozmawiaj z Herdit. Inne to nas... Tak. Stop. Jak dobrze, że Mili jest już przytomna. Bałam się, że już się nie wybudzi. Dajmy jej jeszcze chwilę. W międzyczasie mam do ciebie parę pytań. Dobrze. Co chciałbyś wiedzieć? Jakim cudem pozbyłyście się tego pirata? Ten pachołek był bardzo brutalny. W dodatku kazał nam wiosłować. Wyobrażasz sobie? Wykracza to poza moje możliwości. My wiosłowałyśmy, a on sobie popijał gorzałkę. Nieustannie nas poganiał. Domyśliłam się, że nic dobrego nas z nim nie czeka, więc pozbyłam się go przy pierwszej okazji. W końcu pijaczyna zasnął. Wzięłam jego nóż i wbiłam mu go prosto w jego pusty łeb. Mili była przerażona, ale co miałam zrobić? Chciałby zrobić z nas swoje służki albo kurtyzany. Możesz mi powiedzieć, czy przewoziliście jakiś ładunek? Tak. Przed zatonięciem statku naładowali łódź bronią, ale po tym, jak zacumowałyśmy tu z Mili, wyrzuciłyśmy paczki do wody. Co zrobiłyście? Jaki był w tym cel? Ci ludzie nie zamierzali ciąć nimi mięsa. Postanowiłyśmy pokrzyżować ich plany. Pewnie leżą gdzieś na dnie w obrębie wyspy. Jeśli zanurkujesz, to może uda ci się je znaleźć. Chyba nie mam innego wyboru. Zaraz, a co z nami? Wydostanę was stąd. Wpierw muszę zdobyć tę broń, bo w innym wypadku wolałabyś nigdy nie opuścić tej wyspy. Jak uważasz, ale im szybciej się stąd wydostaniemy, tym lepiej. Znalazłem broń. Kamień z serca. Co teraz? Teraz musimy się przedostać na brzeg. Umiecie pływać? Tak, ale nie wydaje mi się, żeby Mili dała radę przepłynąć taką odległość. A co z łodzią? Jest sprawna? Sama łódka jest w jednym kawałku, ale straciłyśmy wiosła. Plus trzeba się pozbyć ciała tego zbira. A co ci przeszkadza to ciało? Sama go zabiłaś. Nie będę płynąć z trupem. Pozbądź się go! Zobaczę, co da się zrobić. Słysz, Mili. Mili, jak ty tam zajesz się? Dawaj kaszelokka swój. Ага, красава. Это будет моя награда. Красава, Марвин. Так, перевернуть лодку, мне говорят. Ну что ж, удачи. Что, перевернул? Ты жесткий парень, Марвин, слышишь? Вот реально. Ты видел, какая лодка? Как он ее перевернул? Он ее вот так, одним пальцем просто. А ты говоришь, Марвин, еще тот пренделек. Что ты вот это вот? Мы же знаем, что ты залезешь, только ты мне голову делаешь. Все, поплыли. Сейчас только посплю до утра. Я не собираюсь с вами тут ночью плыть куда-то. Че, погнали? Что ты делаешь? Встать! Все, молодец. Че, поплыли? Поплыли, ёп.
Что не так, я не понял. Мне весло нужно сделать. Ах, собака, ты собака. Это тоже надо рубить или что? Пишет слишком далеко. В теории, значит, можно ее разрубить. Наверное, этого хватит просто и все напросто. Все? Ты довольна? Что не так? Мать! Собачье сердце. Вы просто издеваетесь надо мной. Вы просто издеваетесь капитально. Выстругать весло. Стругай. Я бы и такой палкой на самом деле достаточно мне было плыть. Все, весло готово. Поехали уже. Możemy ruszać. Naprawdę? Mili już się lepiej czuje. Nie ma co tego opóźniać. Popłyli, dobra, popłyli, wsiadajcie popłyli na łódź. Nim się obejrzycie, będziemy na drugim brzegu. Macie dalszy plan, gdzie chcecie się udać? Nie wiemy. Jest to dla nas obca wyspa, ale razem z Mili na pewno damy radę. Bez obrazy, ale jeśli puszczę was same, to w ciągu godziny będziecie martwe. Przed wami ogromne bagno pełne potworów. To co mamy zrobić? Ja pomogę wam dobraca do przeprawić się na winnicę. Pirat mówił, że niedaleko stąd jest przystań. Nie lepiej udać się tam najpierw? Wierz mi, jeśli was tam zaprowadzę, to nie czeka na was tam nic dobrego. W najlepszym wypadku skończycie jako kurtyzany zabawiające tamtejszych łotrów. Dobrze, że nam to mówisz. Właśnie takiego koszmaru chciałyśmy uniknąć. W drogę. W drogę! W drogę, mrogę! Dalej powinno być już bezpiecznie. Jeśli pójdziecie wzdłuż drogi, dojdziecie do winnicy. Tamtejsi ludzie wam pomogą. Wasz los na pewno będzie lepszy, niż gdybyście zostały w przystani. Dziękujemy ci za wszystko. Jeśli się jeszcze spotkamy, nagrodzimy cię. Хорошо, a ja дальше пошел. Здорово, ребята. Что, обратно заспавнились, да? Они ж теперь снова здесь. Я ж их поубивал в прошлой части. А они теперь будут заспавнились все по новой. Ну, на самом деле, это вообще не проблема. Здорово, черный гоблин. Это вообще не проблема. Это наоборот. Я считаю, даже плюс. Почему? Потому что это опыт, это... Ну все, это опыт. Так, там пацанчик какой-то сидит.
Ropoc. Przyszedłeś mnie pojmać? Za późno, chłopcze. Mój los jest już przypieczętowany. Pojmać? Przemytnicy zapewne nie daliby mi odejść wolno. Jeszcze przed atakiem orków widziałem, co się święci. W takim stanie na nic wam się nie przydam. Śmiało, chłopcze. Skróć moje męki. Nie potrzebujecie jeszcze jednej gęby do karmienia. Współpracuję z przemytnikami, ale nie zamierzam zabijać bezbronnego starca. Dałbym głowę, że już cię kiedyś widziałem. Jeśli przybywasz z Londram, to jest to całkiem prawdopodobne. Rodak, tak, teraz pamiętam. Widywałem cię w Dumie Wyspiarza. Pomógłbyś starcowi? W tym stanie dalej już nie zajdę, a ty wyglądasz na silnego faceta. Nim ci pomogę, musisz mi powiedzieć jedną rzecz. Co chcesz wiedzieć? Statek, na którym się tu dostałeś, przewoził wiele cennych towarów. Szukam tego, co z niego zostało. Owszem, wiem, gdzie mógłbyś tego szukać. I nawet ci powiem, o ile pomożesz mi się stąd wydostać. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce. Gdzie konkretnie? Tylko nie do tych zbirów! W pobliżu jest winnica. Myślę, że jakoś dam radę cię tam zanieść. Tam udzielą ci pomocy. Dziękuję. Nigdy nie myślałem, że na starość będę zależny od obcych ludzi. Nie uwieści na winogradnik. Почему я? Почему я, сука? Может, он даже сам дойдет? Тут до виноградника, вот он уже. Что, дальше сам дойдешь? Нет, он сам не дойдет. Внимание, опасность. Единственная опасность в ближайшие километры — это я. Ты куда лезешь? Стой, даже сюда не брыкайся. Что? Я сражаюсь. На месте. Тут они быстро интересуются обцами, więc zaraz кто. В таком разе моя колей дотримать умовы. Gdy ocknąłem się na wybrzeżu, znalazłem pięknie zdobiony miecz. Niestety, kiedy biegłem przez bagno, potknąłem się i mocno potłukłem. Wstając, chciałem się na nim oprzeć, ale wyślizgnął mi się z rąk. Jeśli dobrze poszukasz w wodzie, to uda ci się go odnaleźć. Dzięki. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia. Dzięki, da. Tak, z tym ja nie chcę rozmawiać pokaz, da? Вот я его просто сейчас обойду, да? Мы будем примерно знать, что он там, и все, как бы. Я сейчас иду на болото. Болото, я выполняю квест. Остальные меня квесты пока не интересуют, от слова совсем. Вот так вот. Правда, у меня уже время серии поджимает. Вот это вот меня еще больше напрягает. Ладно, я думаю, в принципе, должны мы справиться. Ага. Я ж в новую главу перешел, а я уже и забыл, что я в новой главе. Представляешь? Так, тут никого? Крокодил вижу. Ладно, давайте тогда на этой серии закончим. Встретимся в новой. Я ее сейчас как раз и буду снимать. Так что, ну, вы увидите ее через день. Всем спасибо, всем пока.